kardom don Nanglitum aprang si pansing journey live YouTube channel long nanggelang dun vera recording jir Lapen arat do ana phans tami aprang si nilihin pen kardom nang pajirik lo kardom pini neli Nanglitum phanang kevan pi mate pini ilitum labangso video lo mate ilitum pini ka chethan ponji alam the atupi ka bang ke lalo lun madu amunit sitame tangka ke kenangsot binong ahok lo tema tangka ke maduta kenangsot tangka le avete akamta sulile lasi laso tangka kelong jia phan pura bengalong tangka bengalong atangka phan lun cho en dun po labang so lun cho en dun pen chitu nang po jas lun pulote tangka kachuram pen kachitu thunang lapuson just example langdam lo nang nangli 1000 atangka rampo 1000 atangka ram det pen nangli 1200 atangka tunang po laphansi lun lasi alang litumta ali kachu enja phansi lun kipilo lun kaprek alun sitame do pik lason si hum lun personal lun car lun fast lun lapuson kaprek sitame do pik lang lasi Nanglitum labangso alun ng pulote nangli mobile along sitame play store along sitame labangso lun app abangke longponji lasi labangso mobile phone along pen lun ke en pachere kenangsot thedung binong labangso puthak sipini neli Nanglitum aphan labangso video panong sipini neli Nanglitum phan labangso video nangwan piklo totang te labangso video le litum ang ton pen chethan pon sinang totang te video le pang cheng pon lo nang non malom neli news along sitame thek dun long bom lo Lapen chini dun bom lo Nanglitum sitame news along chini dun tahai po mate thek long tahai po lasi neli ke thek anna son sitame labangso lun scam pen pachere kenang sot aputhak neli Nanglitum phan nang than ponik po non malom kadok ave phan sitame personal lun kipido pik Nanglitum mobile along message nang lepo je nangli la anatangka longpo nangli documents nang pinon nang che apply dunon la nang documents nang pidun add nang apply dun add lo prote nangli lun long igjipu la si penang anatumke kachini ta dolo Lapen kachini ta dolo la si kachini ne atumke penang an luna joine pen kisung ke photum sitame do pik khangjang lo la si Nanglitum ta matha pame mate munthi pame pen si lun en nangji lasi Nanglitum aphan message nang pita haji nangli tangka 10 lakhs alun longji nangli nonamat nang apply dunon kachini ne tumke apply dun that titi sitame do olo lasi Nanglitum kadoka be sitame la bangso alun apply dun igri please don't be submit for your documents Nanglitum la bangso alun apply dun pen Nanglitum long lock po Nanglitum labangso lun ke enja phan Nanglitum documents apply po Aadhaar card voter ID pan card Lapen kaprek ason sitame Nanglitum OTP do anta chipi dun po lalo plote Nanglitum alun bang long lock po bonta alun long lock pen kopi koson po alun long lock po sitame mo eprang ke kopi si man po la bang Nanglitum munthi pa menangji be carefully Nanglitum labangso lun long lock pen jekloi jona philote Nanglitum aphan message nang pipo WhatsApp along sitame message nang lepo je Nanglitum payment na bang nang kitu nang ji atarik lo lasi Nanglitum payment nang kitu nang ji 1000 usitame ladak message nang pipo laanar ni lote laana tangka nang tum tangka nang chitu nang popu message nang pipo lasi Nanglitum laana tarikar ni lo pulote Nanglitum sitame payment na bang tupo labangso kitu ahut kopi lo ke man po Nanglitum luna payment na bang chitupo laso hut Nanglitum kitu ahut luna payment na bang chitute mate halatum labangso tangka nang accept si lasi penangan atum laso join ni pen kisung sitame hepik hangyang lo
Nanglitum kitu nangjia tarigarni tulong le det po ba Nanglitu po sitame chitu te det po haladake atangka bang Nangli kitu atangka ke nang accept se det po puthot al cheklo sitame Mrs nang pitu bompo laan atangka nang bad bompo nang tute pulote kap hajar tangka nang bad bompo lalu pute mo apian ke alak akrol sitame tangka nang likichitu nang jilaan le rokpo Nangli phan halatum Mrs nang pi bompo laan atangka ke lelo nang chitu thek the pulote police afan sitame in FIR pidam derji puta Nanglitum afan Mrs nang pipo nang ther bompo mate nang paphere bompo lalu pulote Nanglitum impression na bangke belek dak po mate ningkyo yason dokok po Nanglitum nang ning mathapo laso alun chitu no dakapot neli laso app delete chor po Nanglitum la bangso lun ke na app delete chor lo ba la kali Nanglitum afan ang song ke nang improve atlo las Nanglitum lun ke long lo athema Nanglitum la bangso lun app ke na hut ke open na hut Nanglitum afan allow location nang lang atlo haladak nang nep atlo lasi Nanglitum alun ta ke long lo lasi Nanglitum ladak delete chor ke alle avelo lasi Nanglitum kado kabe sitame munchi pame non malom labang so alun ke nunde da japansi nelihin pen nang chuning rilo lasi Nanglitum jong sineli channel long nang ka homri chenglang pute subscribe ignon lapen ke bell icon stami click pon ignon lapen ke like stami pignon lapen unan ke Nanglitum labang so channel ta cell pon popusi ning thelo tangte pinia video kala pansi kang ton pon iglo domi thangme kardom